Pace Dammi l'amore Pace in via Pace Ma che pace Pace Ma farino la pace Ma che vuole Mi astupicci Ritro Che chiamo Un re Io sogno un re A caccomando io Chi sta E a metterlo Lugio O picchiare un meccoso A dateli A dateli Ridono Scherzano Sono felici Nascivano Coseggio Rignanti Ma ora Va tuppu io A voi E ora Soldati Soldati Cercatelo Cercatelo Buono E ammazzatelo La vita Ammazzare Io Sogno un re Avassi Anio Ammazzare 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 Grazie.